Hei, minä tänä töötän Tehnopoli inkubaatoris. Ja minu kõrval on Tehnopoli inkubaatori kogukonna juht. Tere, Birgit! Tere! Birgit, milleks on tiimidel vaja üldse olla inkubaatoris? Tiimil on inkubaatoris lahe olla, siis siin käib kogu aeg ringi igast inimesi, kellelt on alati hea midagi küsida, kellega rääkida, ideed hakkavad lendama. Siin on palju ruumi, ideed on lennata. Aga mis arvad, kas on mõtet olla inimestel, kellel ei ole veel oma idee, kes ei ole veel, kui sa ütled, et siin ideed lendavad, et äkki lihtsalt tulla? Lihtsalt tulla, absoluutselt. Siis ju ideed sünnivad siin. Okei, aitäh! Jõuda tööle!